RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tiqkvt jø̀mciqrì taqkèní vdè pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvgøp zàywà bok 145 tut, 7 ciq kèní 21 ciq høq. Gvray nø angí wàò dv́ngte taq døngman nø ang bv̀nlìí dv́ngte taq mvkoq dvdìe. Gvray nø ang svng røtshi yarì yv́ng gø tvp v̄le. Nøtdøng nøtí ang svng goò rì shvngbe shvnvng gø v̄le. Ang svng vpǿ shvreò rì shùngpv̀n svng angí dvgøm maqòe. Angmaq vkit kà svng gø angí táò nø chv́ng lúnòe. Gvray svng shúngshirì shvngbe kaq angí roqrème. Gvray dvrá mvcv̄nrì shvngbe svng angí shvmv́ngòe. Ngà nònggøp í nø Gvray svng shvring shvtvng we kà shø̀nlv́m íe. Cv́ngzà wàngcè í dv́ngte í gø ang shànshér we bø̀ng svng dvciq lvpat shvtálv́m í longe. 2 Timoti lèga 1 tut 7 ciq kèní 9 ciq høq. Kadø íe wani, Gvrayí nøngmaq svng nø màzvtshi we svre nøt èzí daqshà we íe. Nònggùn jòr we, vshòke we nvng vdè svng øp dv́ngshì we nøt mv̀ng èzí daqshà. Wervtnø nà nø nøngmaq vkàngpè dvpvt shvkse wáshì we taq ínìgø, ang dvpvt vroqshaq pè ngà rvt ínìgø mèshvrøtshìní. Dvbù shv̀ngkà dvpvt Gvray ang jòrnònggùn taqkèní dvshà yv̀ng tiqdø tøtshò. Nøngmaq svng Gvrayí èchv́ng bǿshà nø ang bv̀nshà wáshìlv́m ègo bǿshà lòng nø nøngmaqí wàì we bv̀nlì rvtnø mø̀í. Kv́mshvng dvciq vsvng kèní Kristu Yesu vdùng taq Gvray ang dvciq vjøn yv̀ngà we nvng nøngmaq svng èzí daqshà we ang jejú taqkèní mv̀ng ègo bǿshà we íe. Dèni ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng Gvrayí laq èshvmv̄nnøng.